Langsung saja, adapun biografi dari Al-Ghazali. Beliau bernama Muhammad bin Ahmad At-Tusi Abu Hamid Al-Ghazali. Ayah beliau adalah seorang pengrajin kain suf yang dibuat dari kulit domba dan menjualnya di kota Tusi. Menjelang wafat dia mewasiatkan pemeliharaan kedua anaknya kepada temannya dari kalangan orang yang baik. Dia berpesan, "Sungguh saya menyesal tidak belajar hot, tulis menulis Arab, dan saya ingin memperbaiki apa yang telah saya alami pada kedua anak saya ini. Maka saya mohon engkau mengajarinya, dan harta yang saya tinggal boleh dihabiskan untuk keduanya." Beliau pun bercerita bahwa ayahnya seorang fakir yang soleh, tidak memakan kecuali hasil pekerjaannya dari kerajinan membuat pakaian kulit. Beliau berkeliling mengunjungi ahli fikih dan bermajelis dengan mereka, serta memberi nafkah semampunya. Apabila mendengar perkataan mereka, ahli fikih, beliau menangis dan berdoa memohon diberi anak yang faqih. Apabila hadir di majelis ceramah nasihat, beliau menangis dan memohon kepada Allah Ta'ala untuk diberikan anak yang ahli dalam ceramah nasihat. Kiranya Allah mengabulkan kedua doa beliau tersebut. Imam Al-Ghazali menjadi seseorang yang faqih dan saudaranya Ahmad menjadi seorang yang ahli dalam memberi ceramah. Dan juga masa pencarian ilmu. Imam Al-Ghazali memulai belajar di kala masih kecil, mempelajari fikih dari Syekh Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani di kota Tusi. Kemudian berangkat ke Jurjan untuk mengambil ilmu dari Imam Abu Nazar Al-Ismaili dan menulis buku At-Ta'liqat, kemudian pulang ke Tusi. Beliau mendatangi kota Naisabur dan berguru kepada Imam Haramain Al-Juwaini dengan penuh kesungguhan, sehingga berhasil menguasai dengan sangat baik fikih mazhab Syafi'i dan fikih khilaf, ilmu perdebatan, usul mantik, hikmah dan filsafat. Beliau pun memahami perkataan para ahli ilmu tersebut dan membantah orang yang menyelisihinya. Menyusun tulisan yang membuat kagum guru beliau, yaitu Al-Juwaini. Setelah Imam Haramain meninggal, berangkatlah Imam Ghazali ke permakaman Wazir Nizamul Malik. Karena majelisnya tempat berkumpul para ahli ilmu, sehingga beliau menantang debat kepada para ulama dan mengalahkan mereka. Kemudian Nizamul Malik mengangkatnya menjadi pengajar di madrasahnya di Baghdad dan memerintahnya untuk pindah ke sana. Maka pada tahun 484 Hijriah, beliau berangkat ke Baghdad dan mengajar di Madrasah An-Nizamiyah dalam usia 30 tahun. Disinilah beliau berkembang dan menjadi terkenal, mencapai kedudukan yang sangat tinggi. Keraguan, kedudukan, dan ketinggian jabatan beliau ini tidak membuatnya congkak dan cinta dunia. Bahkan dalam jiwanya berkecamuk polemik peran batin yang membuatnya senang menekuni ilmu-ilmu kezuhudan sehingga menolak jabatan tinggi dan kembali kepada ibadah, ikhlas dan perbaikan jiwa. Pada bulan Zulkaidah tahun 488 Hijriah, beliau berhaji dan mengangkat saudaranya yang bernama Ahmad sebagai penggantinya. Pada tahun 489 Hijriah, beliau masuk kota Damaskus dan tinggal beberapa hari. Kemudian menziarahi Baitul Maqdis beberapa lama. Dengan kembali ke Damaskus, beriktikaf di menara barat Masjid Jami Damaskus. Beliau banyak duduk di pojok tempat Syekh Nasr bin Ibrahim Al-Maqdisi di Masjid Jami Umawi yang sekarang dinamai Al-Ghazaliyah, tinggal di sana dan menulis kitab Ihya Ulumuddin, Al-Arba'in, Al-Qisas, dan kitab Mahkun Nazar. Melatih jiwa dan mengenakan pakaian para ahli ibadah.
Beliau tinggal di Syam sekitar 10 tahun. Abul Faraj Ibnul Jauzi menyampaikan kisah meninggalnya beliau dalam kitab At-Sabat Indal Mamat. Menukil cerita Ahmad, saudaranya, pada subuh hari Senin, saudaraku Abu Hamid berwudu dan sholat, lalu berkata, "Bawa kemari kain kafan saya." Lalu beliau mengambil dan menciumnya, serta meletakkannya di kedua matanya, dan berkata, "Saya patuh dan taat untuk menemui malaikat maut." Kemudian beliau meluruskan kakinya dan menghadap kiblat. Beliau meninggal sebelum langit menguning menjelang pagi hari. Dinukil oleh Az-Zabil dalam Syiar A'lam Nubala 6/34. Beliau wafat di kota Tusi pada hari Senin tanggal 14 Jumadah akhir tahun 505 Hijriah dan dikuburkan di perkuburan At-Tabaran. Dan yang terakhir, akhir hidup. Ketika Wazir Fahrul Mulk menjadi penguasa urusan, beliau dipanggil hadir dan diminta tinggal di Naisabur. Sampai akhirnya beliau datang ke Naisabur dan mengajar di Madrasah An-Nizamiyah beberapa saat. Setelah beberapa tahun, pulang ke negerinya dengan menekuni ilmu dan menjaga waktunya untuk beribadah. Beliau mendirikan satu madrasah di samping rumahnya dan asrama untuk orang-orang yang sufi. Beliau habiskan sisa waktunya dengan menghatam Al-Quran, berkumpul dengan ahli ibadah, mengajar para penuntut ilmu, dan melakukan sholat dan puasa serta ibadah lainnya sampai meninggal dunia.